Bismillahirrahmanirrahim. InsyaAllah kita mulakan Ummul Quran Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدني علما أما بعد. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, pertama-tama kita syukur pada Allah Subhanahu wa taala diberikan kesempatan pada malam ini untuk sama-sama kita solat secara berjamaah, dan alhamdulillah dapat kita meneruskan lagi suasana ubudiyah ibadah dalam bulan Ramadan, dan kita sama-sama insya-Allah ingin merasakan bahawa sekarang ni dah masuk malam ke-13, malam ke-13 katanya, dan malam ke-13 ni dah dekat sangatlah untuk kita sama-sama intensifkan lagi peluang setiap saat di dalam bulan ini untuk kita mengambil peluang dan ruang. Jangan kita tangguh-tangguh, sebab salah satu maksiat di dalam hati, maksiat di dalam hati ialah tulul amal. Kita panjang angan-angan kita, tulul amal. Jadi kita ada panjang angan-angan, itu adalah merupakan salah satu daripada keburukan yang ada di dalam hati manusia, merasakan bahawa dia akan hidup selama-lamanya. Dia akan hidup selama-lamanya. Ataupun mungkin dia akan hidup lagi 10 tahun, 20 tahun, atau mungkin lagi seminggu. Sedangkan kita dah ditetapkan akan berjumpa dengan Allah bila-bila masa. Semalam pagi salah seorang sahabat baik meninggal dunia, Allah izin, Abdul Rashid Abdul Rahman, bekas staf UIA sama-sama buat program dakwah tarbiyah bersama-sama dengan dia. Ingat lagi masa tu anaknya kecil-kecil, dokong anak pergi program, bawa anaknya ke sana ke sini, dan bawa keluarganya untuk bersama-sama dengan program, dan sehinggalah ke akhir hayatnya masih lagi dalam keadaan bersama-sama dengan dakwah. Jadi alhamdulillah, mudah-mudahan Allah SWT menerima semua amalan beliau, dan mudah-mudahan Allah memberikan kelapangan dan ketenangan kepada keluarganya yang disayangi, yang telah ditinggalkan. Jadi meninggal dunia lepas sahur, lepas dia makan sahur semalam, Allah izin meninggal dunia dan telah dikebumikanlah, insya-Allah. Ibnu Qayyim Al-Jauziyah rahimahullah telah mengatakan, ini perkataan dia kata apa? Sesungguhnya di dalam hati manusia itu terdapat satu sobekan, satu koyak, satu yang koyak, yang tidak boleh dijahit, yang tidak boleh diikat, kecuali dengan menghadap sepenuhnya kepada Allah Azza wa Jalla. Di dalamnya juga ada sebuah rasa keterasingan ataupun sebuah kehilangan yang tidak mampu diobati kecuali dengan bersendiri bersama Allah Azza wa Jalla.
Jadi dan para alim kita menyatakan bahawa dalam hati ini sebenarnya ada satu koyakan, satu lubang, satu kecederaan, satu perkara yang merobek, yang tidak boleh untuk kita tutup, kita jahit, kecuali apabila hati itu menghadap penuh kepada Allah, menghadap, bertawajuh kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan juga di dalam hati itu ada rasa kesunyian, rasa sunyi, rasa terasing, rasa kosong. Hati itu akan ada rasa kosong yang tak boleh diubati kecuali dengan bersendirian bersama Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi sinilah hakikat dalam hati manusia itu, fitrahnya adalah mempunyai sebuah kesedihan, kesedihan yang tidak dapat untuk disekat-sekat lagi, kecuali apabila kebahagiaannya itu tumbuh kerana dia menghadap Allah, mengenal Allah dan ikhlas berinteraksi dengan Allah. Jadi dalam hati kita ni akan sentiasa ada kesedihan, akan sentiasa ada ketidakpuasan, satu perasaan gelisah yang tidak mampu untuk disekat-sekat, kecuali kebahagiaannya akan tumbuh apabila kita kenal Allah dan kita ikhlas, tulus berinteraksi, bermunajat, bermuasafat, iaitu kita bercakap-cakap dengan dia, merayu dengan dia. Begitu juga dalam hati ada kegelisahan, ada keresahan yang tidak mampu ditenangkan kecuali apabila berhimpun kerana Allah, berhimpun dan meninggalkan kegelisahan itu menuju kepada Allah. Jadi gelisah juga tak akan mampu kita sekat, melainkan bila kita himpunkan dengan Allah. Dan juga ada gejolak api, mungkin kemarahan, mungkin perasaan tak puas hati, perasaan berang, perasaan yang meluap-luap, yang tidak mampu dipadam kecuali bila kita tunduk kepada keadaan perintah dan larangan keputusan Allah. Jadi di sinilah kita lihat maknanya hati kita ni tidak akan dapat ada satu kepuasan, ketenangan, tidak akan dapat satu kita kata kekuatan, melainkan kemarahan demi kemarahan demi kemarahan, melainkan kegelisahan demi kegelisahan, melainkan kecuali diisi dengan menghadap Allah, diisi dengan mengenal Allah, mengenal sifat-sifat Allah, nama Allah, perbuatan Allah, dan kemudian kita menuju kepada Allah. Maka itulah sebenarnya hakikat doa. Itulah hakikat doa. Jadi doa ini adalah termasuk ibadah yang paling indah. Maknanya apakah yang dimaksudkan tadi? Keterasingan, kegelisahan, kemarahan, kita kata satu kesakitan, koyakkan, sobekkan, ataupun lubang-lubang yang ada dalam hati tadi itu yang tidak mampu untuk kita sekat, untuk kita tahan, melainkan kita menghadap sepenuhnya kepada Allah. Dan menghadap sepenuhnya kepada Allah ini, menghadap sepenuh kepada Allah dengan ketundukan, dengan mengenal Allah tadi, itulah yang dikatakan sebagai ad-doa. Ad-doa. Dan sebab itulah doa itu sebenarnya bukan sekadar kita nak minta sesuatu. Doa ni sebenarnya bukan nak meminta sesuatu semata-mata, tetapi doa inilah untuk nak menghubungkan hati kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Dan inilah ibadah yang paling indah, yang paling indah, kerana kita terikat, tunduk kepada Allah Subhanahu Wa Taala, menghadapkan hati kita kepada Rabb yang menjadikan kita, yang menghilangkan keterasingan, kesedihan, menghilangkan kerugian, kegelisahan. Maka sebab itulah pada malam ini, marilah kita mempersiapkan diri kita, hati kita, mempersiapkan hati kita itu untuk menghadap Allah, memperbaharui niat kita untuk membuka lembaran-lembaran kehidupan kita, memohon kepada Allah, menghadap kepada Allah, menjadikan hati kita ini benar-benar tunduk kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan di sinilah
antara perkara yang sama-sama kita nak rasa merupakan satu keperluan. Jadi kalau kita rasa kita perlu makan dan minum bila berbuka puasa, bila iftar buka puasa, kita rasa kita perlu makan, perlu minum, perlu kita menjamah sesuatu, memenuhi tuntutan-tuntutan tubuh badan kita, maka sebenarnya dan ia menjadikan kita gembira bila makan tadi kan. Sebenarnya apabila kita lihat hakikat doa itu adalah merupakan sesuatu yang indah dan mengembirakan hati. Kerana hati yang hidup dengan doa tadi, maka hati itu akan ada kekuatan, kerana dia mempunyai sesuatu yang melengkapi dia. Apa dia? Merasai kehambaan. Merasai kehambaan. Jadi sebab itu Allah gambarkan dalam ayatnya, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Dan tidak aku jadikan jin dan manusia, kata Allah, melainkan untuk beribadah, berubudiah kepadaku. So doa ini adalah kepala kepada ibadah. Kepala kepada ibadah, kerana doa inilah yang menghubungkan seorang hamba kepada Allah. Jadi rupanya kan tujuan ibadah doa ini adalah agar tangan kita bila diangkatnya menghadap Allah, kita tadah tangan kita mohon kepada Allah, sebenarnya kita memperdalamkan perasaan hamba, kehambaan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan kita kena memiliki satu perasaan yakin bahawa segala yang kita doa itu merupakan satu yang pasti dikabulkan oleh Allah. Allah pasti kabulkan. Kalau Allah tak bagi apa yang kita minta, Allah akan bagi sesuatu yang lebih baik daripada apa yang kita minta. Sebab Allah ni maha kaya. Allah maha kaya. Maka yang kita minta tu sikit aja. Nak sembuh, nak ada kerja, ada orang nak kaya, ada orang nak sihat, ada orang macam-macam. Yang kita minta tu terlalu kecil di sisi Allah Subhanahu Wa Taala, maka Allah akan bagi sesuatu yang besar. Sebab itulah sebagaimana firman Allah, ya ayyuhan nas antumul fuqara ila Allah wallahu wal ghaniyul hamid. Sadaqallahul azim. Wahai manusia, antumul fuqara, kamu ini sebenarnya memerlukan Allah. Kamu ni fakir, kamu ni memerlukan Allah, kan? Wallahu wal ghaniyul hamid, dan Allah dialah yang maha kaya, tidak memerlukan sesuatu, dan dialah yang maha puji. Ya, sebab itulah pada malam ini kita nak meningkatkan lagi gerak kerja kita, amal kita dalam bulan Ramadan. Maka kita nak buka pintu disebut doa. Dan doa ni pintunya itu kuncinya lah at-tadarruk. Tadarruk kuncinya kita rasa memerlukan Allah. Kita rasa bergantung pada Allah. Kita rasa berharap pada Allah. Bila kata tu ya Allah, ya Allah, ya Allah. Bukan kita minta satu perkara yang memang kita perlukan sangat baru kita nak rasa perlu, tak. Daripada perkara yang paling kecil sampailah perkara yang paling besar, kita dengan penuh tadarruk kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi anak kunci kepada doa itu adalah kita merasakan diri kita memerlukan Allah. Sebab itulah Allah gambarkan dalam ayat ini, wahai manusia, antumul fuqara ilallah. Kamu ini adalah fakir. Kamu ini memerlukan Allah. Kamu memerlukan Allah yang maha kaya. Wallahu wal ghani, dan Allah itu yang maha kaya. Al-Hamid, yang maha terpuji. Al-Ghani, Al-Hamid. Jadi sinilah kita lihat bagaimana bila kita doa tadi, macam mana doa tu mendandakan kita kenal Allah. Disebut makrifat. Makrifat. Mengenal Allah, bila kita doa, kita rasa kita memerlukan Allah, kita fakir. Kita perlukan Allah. Dan Allah Al-Ghani, Allah maha kaya. Allah maha kaya. Jadi bila kita rasa diri kita fakir dan Allah maha kaya, maka itulah maknanya kita kenal Allah. Salah satu daripada namanya, sifatnya yang hebat, Al-Ghani. Dan Allah ini bukan saja Al-Ghani, Allah ni Al-Mughni. Al-Mughni ni apa? Yang memberi kekayaan. Jadi Allah ni maha kaya dan memberi kekayaan. Dan kemudian Allah gambarkan dalam ayat ini Al-Hamid. Allah juga merupakan kan sifat dia, namanya lah yang terpuji, yang maha terpuji. Al-Hamid. Jadi bila kita doa tu, dua sifat yang mengiringi
yang mengiringi. Kita kata tadarruk. Tadarruk ni apa? Rendah diri dengan rasa memerlukan Allah. Dia beza dengan tawaduk. Tawaduk ni rendah diri, tapi tadarruk dia rendah diri, dia rasa perlukan pada Allah. Jadi apa kunci doa? Tadarruk. Tadarruk ni kita yakin dengan Allah, kita rendah diri, kita minta kat dia. Dan apa tanda kita kenal Allah dengan sifat tadarruk tadi? Kita merasakan Allah ni Al-Ghani. Al-Ghani, Allah Maha Kaya. Dan kita ni fuqara. Kita ni fakir. Kita ni orang yang miskin, yang fakir. Fakir ni lebih daripada miskin lagi. Kalau miskin kan fakir, lebih teruk daripada miskin lah. Lebih teruk. Kemudian Allah Al-Hamid. Al-Hamid ni maha terpuji. Maka kita ni maha hina. Jadi bila minta ke Allah tu, kita minta dengan perasaan rendah diri, memerlukan Allah. Dan kemudian kita rasa Allah Maha Kaya, Allah Maha Terpuji, kita hina. Dan apabila kita rasa begitu, maka disitulah makrifat kita pada Allah. Kita telah mula mengenali Allah, sifat-sifatnya yang maha hebat tadi. Kita fakir, kita memerlukan Allah Subhanahu Wa Taala. Maka pada ketika itulah hati kita ni, jiwa kita ni akan terisi, akan diisi dengan ketenangan, diisi dengan kekuatan, baru akan terisi. Jadi doa ni bukan sekadar doa, tapi doa tu dia ada ma'rifatullah, dia ada perasaan mengenal Allah. Dia bukan teori ni teori ilmu, tapi rasa. Kita rasa rendah diri. Sebab tu antara tempat yang bagus, yang baik untuk kita berdoa ketika sujud. Ketika sujud. Dan ketika sujud itu, maka tempat yang paling dekat dengan Allah ketika sujud. Jadi subhana rabbiyal a'la wa bihamdi ulama-ulama tambah subhana rabbiyal a'la. Bila kita baca subhana rabbiyal a'la, kita tengah sujud. Subhana rabbiyal a'la, kita nak rasa kita semakin kita mengagungkan Allah, meninggikan Allah, memuji Allah, membesarkan Allah. Subhana rabbiyal a'la, kita rasa kita rendah, kita rasa kita hina, kita rasa kita memerlukan Allah Subhanahu Wa Taala. Itu perasaan ketika sujud. Kita rasa menyerah pada Allah, sujud menyerah ke Allah. Ini maknanya sujud dengan ma'rifat kepada Allah, sujud dengan mengenal Allah, doa dengan mengenal Allah. Barulah bila kita doa dengan pengenalan kepada Allah tadi, ma'rifatullah tadi, sifat Allah tadi, dalam keadaan doa, dalam keadaan sujud, barulah doa itu menjadikan kita tenang, menjadikan kita tidak gelisah, terangkat kegelisahan, terangkat ketakutan tadi, terangkat koyakkan dalam hati yang rasa kosong, hati yang rasa sunyi, kosong, terangkat. Terangkat. Kenapa? Kerana di situ ada Al-Ghani, ada yang maha kaya, ada Al-A'la, ada yang maha tinggi, ada yang maha agung, ada sifat Allah Al-Hamid. Al-Hamid ni yang maha terpuji. Jadi di sinilah kita lihat dalam bulan Ramadan, kita nak doa pun dalam rangka nak mengenal Allah. Dalam sujud pun dalam rangka nak mengenal Allah. Jadi apabila kita mula mengenal Allah dengan perasaan kita, ketundukan tadi, maka disitulah kegelisahan kita hilang. Api marah, api dendam yang meluap-luap dalam hati hilang bila kita kenal Allah. Bila kita kenal Allah, segala bentuk kesakitan, ketakutan dalam hati kita tu hilang bila kita kenal Allah sebagai Rabb, sebagai Tuhan kita. Barulah doa itu menjadi ibadah yang membina kita. Kalau tidak, kita ingat doa saja. Sebab tu doa ni dia ada roh dia, dia ada nyawanya doa ni. Begitu dengan zikir. Apa nyawa tadi tu, roh tadi? Bila perasaan hati kita, syuur hati kita mula merasai sifat-sifat Allah, nama Allah tadi. Jadi bila kita kena hak tu, barulah kita akan masuk ke dalam perjalanan suluk. Suluk ni maknanya perjalanan, berjalan. Suluk ni bukan duduk dalam
dalam tempat sunyi seorang-seorang saja itu sebahagiannya, tapi suluk ni dalam keadaan hati kita, fikiran kita, kehidupan kita ni menuju untuk mengenal Allah. Sebab Allah jadikan kita nak kenal Dia. Allah jadikan kita ni supaya kita kenal Allah, supaya kita kenal Allah, dan supaya kita boleh beribadah pada Allah, sayang ke Allah, ibadah ke Allah. Jadi tiba-tiba kita, Allah jadikan kita tak kenal Allah. Yang kita kenal Ronaldo, yang kita kenal Aaron Aziz, artis kita kenal, Cak Lontong, orang Indonesia. Yang kita kenal kan makhluk, manusia. Yang kita kenal kerja kita kenal, tapi kita tak kenal Allah. Jadi bila tak kenal Allah tu tak sampai. Matlamat dihidupkan dan dijadikan makhluk. Kenapa Allah jadikan makhluk? Supaya ada penciptanya tu, makhluk penciptaan tadi tu, makhluk tadi mengenal Dia. Bukan saja mengenal Dia, sayang ke Dia, puji Dia, agungkan Dia, sembah Dia. Itu maknanya, itu tujuan. Sebab tu Allah kata apa? Tidak aku jadikan jin dan manusia melainkan supaya berubudiah, beribadah. Dan al-ibadah itu sayang yang sangat-sangat, maknanya kan, sayang yang sangat sehingga kita menyembah Allah. Jadi sinilah kita lihat, adakah hati kita belum lagi terbangun dengan perkara ini? Belum lagi terbangun. Mari kita tengok hadis qudsi. Satu hadis qudsi, panjang hadis ni. Ya ibadi kullukum dhalun. Wahai hambaku, kullukum dhalun, semua kamu ni sesat. Illa man hadaitu, melainkan orang-orang yang aku beri hidayah. Jadi di sinilah Allah gambarkan dalam hadis ni, kita semua ni sesat, tapi Allah bagi hidayah. Jadi kita ni boleh semayang, puasa, boleh buat macam-macam ni, Allah bagi. Fastahduni, kan? Maka mintalah hidayah, mintalah petunjuk, kan? Ahdikum, maka aku akan bagi hidayah kepada kamu. Ini hadis ni panjang, ni salah satu. Kemudian Allah sambung lagi dalam hadis ini, wahai hamba-hambaku, ya ibadi, kamu lapar, semua kamu lapar. Kullukum ja'i' illa man at'amtu, semua kamu lapar melainkan aku yang memberikan makanan kepada kamu. Jadi kita makan tu pun sebenarnya Allah bagi, kan? Fastata'imuni, maka mintalah kepada aku makanan. Uta'imkum, maka aku akan bagi kau makan. Jadi sebenarnya Allah nak gambarkan kat kita ni sebenarnya lapar, tetapi Allah yang bagi makanan. Maka minta makanan. Allah suruh kita minta makanan. Ya ibadi, wahai hambaku, kullukum 'ad illa man kasautu. Dan semua daripada kamu ini telanjang, tak ada pakaian. Tak ada pakaian kecuali yang aku bagi pakaian. Maka mintalah pakaian kepadaku, nescaya aku akan bagi kamu pakaian. Ya ibadi, wahai hamba-hambaku, setiap kamu bersalah siang dan malam. Banyak kita buat salah, dan sebenarnya akulah yang mengampunkan segala dosa, dan Allah saja yang mengampunkan dosa. Maka mintalah ampun kepada aku, nescaya aku akan ampunkan kamu. Wahai hamba-hambaku, ya ibadi, sesungguhnya kamu tidak mampu mencapai ataupun melarikan diri daripada kemudaratan. Banyak mudarat. Kita jalan-jalan boleh terpelecuk kaki, jatuh. Kita tidur malam tak ada yang jaga, lipan lalu aja. Tak sengat kita. Nyamuk lalu tak masuk dalam telinga, kan? Semut lalu tak masuk, tak gigit. Siapa yang jaga, Jadi kamu sungguh tidak mampu untuk menghindarkan kemudaratan, kecuali akulah yang menghindarkan tadi daripada bahaya. Maka aku juga akan mampu memberikan manfaat kepada kamu, memberikan manfaat. Minta pada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi Allah suruh minta. Ya, hadis ini panjang, kamu tak ada. Kita tengok pakaian kita, kan? Kita pakai baju, kita tengok baju kita, rupanya Allah yang bagi.
Makanan, kita ingat makanan kita rupanya Allah yang bagi kan. Makan nasi kerabu kan. Hari ni special kan. Wak sampai 3 kali tambah kan. Special kan. Makan nasi kerabu sedap kan, dengan budu dan sebagainya. Jadi sebenarnya kamu lapar, kata Allah. Ini hadis sahih ni, hadis sahih Muslim Bukhari. Siapa ni? Hadis qudsi. Daripada Muslim, Tirmizi dan Ibn Majah. Dia kata, kamu lapar, aku yang bagi kau makan. Mintalah. Allah suruh kita minta. Ya ibadi, wahai hambaku, kalaulah seluruh generasi awal dan generasi akhir, seluruh manusia, daripada generasi yang awal sampai generasi yang akhir, seluruh bangsa manusia, bangsa jin, seluruhnya adalah seperti hati orang yang paling bertakwa di antara kamu, maka itu tidak pun akan memberi tambahan apapun terhadap kekuasaanku. Semua buat baik, semua bertakwa, semua buat baik daripada generasinya, daripada bangsa manusia, bangsa jin, semua bertakwa, maka sikit pun tidak akan menambah kekuasaan Allah, kebesaran Allah. Maknanya kita puji Allah ni, kita solat ni, tak menambah kemuliaan Allah pun. Dah Allah ni dah maha mulia, tak perlukan pujian, tak perlukan amalan kita, tak perlukan takwa kita. Allah tak perlukan takwa kita. Jadi Allah tegur kita ni, kamu ingat kamu dah bertakwa, kamu dah buat amal, kamu dah buat baik kan? Dan seluruh generasi daripada awal sampai akhir, seluruh manusia, seluruh bangsa jin kan, berhati dengan paling bertakwa, maka tidak akan memberikan tambahan apapun terhadap kekuasaan aku. Wahai hamba-hambaku, wa ya ibadi, kalaulah seluruh generasi awal dan seluruh generasi akhir, seluruh bangsa manusia dan bangsa jin seperti hati kamu yang paling nista, maksudnya seluruh semua tak nak sembah Allah, tak ada seorang pun tak nak sembah Allah, jin dan manusia daripada awal sampai akhir, semua tak nak ikut apa yang Allah perintah, maka itu tidak akan membuatkan kekuasaan aku berkurang. Tak ada kesan pada Allah. Kehebatan, kesempurnaan Allah akan berkurang, tidak akan ada kesan. Semua orang tak nak sembah Allah. Allah masih maha berkuasa, maha agung, maha sempurna, maha kaya, maha terpuji. Kita tak sembah dia pun, Allah tetap maha agung. Kitalah yang hina. Wahai hamba-hambaku, ya ibadi, kalaulah seluruh generasi yang awal dan generasi yang akhir, serta seluruh bangsa manusia dan bangsa jin berdiri dalam sebuah bukit, kemudian kamu mengajukan permintaan kepada aku, lalu aku berikan apa yang diminta oleh semuanya, maka apa yang ada di sisi aku itu tidak akan berkurang sedikit pun. Semua manusia, semua jin, semua makhluk berdiri naik atas gunung Himalaya contohnya, duduk di atas gunung, minta kepada Allah. Semua minta seorang, mungkin 1000 doa minta. Maka Allah kata apa? Tidak akan berkurang sikit pun kekuasaan aku, kekayaan aku. Sedikit pun tidak akan kurang. Sebagaimana sebatang jarum yang mengurangkan air yang di samudera ketika dicelup di dalamnya. Macam mana jarum? Jarum yang kecil tu celup ke dalam air laut kan, yang luas, angkat, adalah air sikit titik melekat kat jarum tu, tak ada kesan pun pada laut tersebut. Ini kekuasaan Allah, ini kekayaan Allah, ini kehebatan Allah, maka mintalah pada Allah. Jadi bulan Ramadan ni kita nak kena minta pada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita jadikan hadis ini satu peringatan. Jadi kita bukan hanya bagaimana digambarkan oleh Allah. Allah panggil kita ni, ya ibadi, ya ibadi, wahai hambaku, wahai hambaku. Allah panggil kita. Kamu sesat, aku yang bagi hidayah, mintalah hidayah. Kamu lapar, aku yang bagi kamu makan, mintalah makanan. Bersatu semua orang bertakwa, tak akan kurang, tak akan lebih kehebatan Allah. Jadi Allah nak kenalkan diri dia ni. Sebab tu bila kita duduk dalam bulan Ramadan, bukan sekadar ibadah aja, bukan sekadar solat aja, tapi nak kenal Allah. Kita doa tu pun dalam rangka nak kenal Allah. Sebab tu kita sebut tadi,
Kita nak rasa tadaruk tadi. Tadaruk kan perasaan rasa kita ni memerlukan Allah. Allah Al-Hamid, Allah yang maha terpuji. Allah Al-Ghani, Allah yang maha kaya. Allah Al-Mughni, Allah yang maha memberi kekayaan kepada hamba-hambanya. Di sinilah kita menyatakan kalau pada kita bila melihat kekuasaan Allah, kehebatan Allah, Allah tak ada apa-apa pun terkesan dengan apa yang kita buat tadi, maka sudah tentulah bagi mereka yang kenal Allah, maka dia pun mula bertaubat, menyesal, ya Allah, menyesal aku buat benda yang kau tak suka. Tak ada kesan pun pada Allah, yang kesan pada diri kita sendiri. Dan kemudian kita pun mula taqarrub, mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi inilah perkara yang kita nak kena rasa, bahawa doa itu sebenarnya adalah satu untuk kita mendekatkan lagi dengan Allah, mengenalkan lagi diri kita dengan Allah. Bila kita rasa tadaruk, rasa memerlukan kepada Allah, maka Allah berfirman, Allah berfirman di dalam Al-Quran, sebagaimana yang telah digambarkan dalam satu kisah, seorang laki-laki sahabat Nabi datang bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan telah berkata, ya Rasulullah, apakah Tuhan kita itu jauh sehingga kita menyerunya, ataupun dia dekat sehingga cukup berbisik? Jadi kalau nak doa ni kena cakap kuat-kuat ke kan, ataupun bisik pun cukup. Maka turunlah firman Allah suratul Baqarah, wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Sadaqallahul azim. Nak doa dengan Allah ni kena kuat-kuat ke bisik-bisik cukup? Allah jawab. Dan apabila hamba-hambaku bertanya kepadamu tentang aku, maka aku adalah dekat. Maka aku kabulkan permohonan orang yang berdoa apabila dia berdoa kepadaku. Jadi Allah gambarkan pertanyaan itu dijawab. Allah jawab dalam suratul Baqarah. Jadi yang maha dekat ini bukanlah dekat dari sudut kita kira sentimeter, milimeter, itu makhluk. Yang dekat ialah dekat dengan hati kita, merasai Allah bersama kita. Kita cakap ni bukan cakap lidah, bisik je. Bisik aja pun Allah yang maha mengetahui. Allah huwal khabir wal khabir, dia yang maha mengetahui apa yang halus yang kita bisik-bisikkan. Jadi sebab itulah kita nak lihat di sini bagaimana satu perkara yang mesti kita yakin, mesti kita yakin bahawa Allah SWT itu maha agung. Sebab itulah doa itu adalah merupakan ibadah. Doa wal ibadah. Doa itu ibadah. Jadi doa ni dapat tak dapat, sebenarnya pasti Allah kabul. Siapa yang berdoa pasti Allah kabul. Pasti Allah kabul. Dan siapa yang tidak berdoa, maka dia sombong. Siapa yang tak berdoa, dia sombong. Maka salah satu tanda kita hamba Allah kena berdoa. Sama ada yang kecil atau besar, minta ke Allah. Nak masuk bilik air pun kita minta ke Allah. Nak berjalan pun kita minta ke Allah. Nak buat apa pun minta ke Allah. Paling kurang bismillah. Bismillah. Bila kita baca bismillah ataupun bismillahirrahmanirrahim, dalam hati kita apa? Ya Allah, tolonglah aku. Macam itu. Jadi rasa apa? Bismillah, ya Allah tolonglah aku. Nak makan kan, nak kunyah, bismillah. Nabi SAW kan, bila nak minum, bismillah, minum teguk kan. Tolonglah aku ya Allah, mudahkan aku, mudah telan. Allah tolong sampai peringkat racun pun menjadi tawar. Racun pun boleh tawar kan. Tak berkesan pada orang yang minum. Nak sebut kan bagaimana pertolongan Allah sampai peringkat lebih lagi daripada itu. Baik. Maka di sinilah kita kata yang paling mulia di sisi Allah kan, laisa syai'un akram minad du'a. Ini hadis Nabi SAW, laisa syai'un akramu minad du'a. Tidak ada yang lebih mulia di sisi Allah melainkan doa. Tanda hamba, dia doa, minta ke Allah. Jadi rupanya doa ni ibadah yang mulia, yang besar. Ini hadis sahih, hadis Tirmizi, Ibnu Majah dan Imam Ahmad. Jadi posisi mana yang paling sekali kita mulia, paling mulia posisi kita dekat Allah ni? Bila kita berdoa.
Dan doa yang mana yang paling mulia? Doa yang tadarru', yang ada rasa perlukan Allah. Jadi bukan doa cakap kosong. Doa bersama ma'rifatullah, doa bersama kenal Allah. Apa dia? Kita rasa rendah diri. Tadarru'an. Maknanya kita rendah diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan kita memerlukan, rasa perlukan Allah. Itulah doa yang paling mulia. Dan kata Rasul sallam tadi, laisa syai'un akramu minad doa. Tidak ada sesuatu yang lebih mulia selain daripada doa. Jadi doa ni sebenarnya kita bercakap dengan Allah. Jadi lepas ni kalau doa, kita nak rasa kita sedang menghadap Allah. Hati kita rendah diri, hati kita rasa Allah mendengar, hati kita rasa Allah SWT menjawab, hati kita rasa Allah Ta'ala pasti bagi, pasti beri, makbul, bukan tak makbul, makbul. Bila kita ada iman, bila kita tadarru'an, kita merendahkan diri kita, merasa memerlukan Allah, kita fakir, Allah yang kaya tadi, yang maha kaya, maka masa tu confirm Allah akan bagi. Bukan saja Allah bagi yang lebih baik dari yang kita minta. Ini sebenarnya tidak ada yang lebih mulia daripada doa digambarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hatta solat itu pun doa. Solat yang kita buat itu pun doa. Puasa yang kita buat itu pun doa. Jadi kepala kepada ibadah itulah doa. Maknanya kalau puasa yang kosong, puasa yang tidak terikat dengan Allah, yang tak kenal Allah. Di puasa tak rasa rendah diri ke Allah. Puasa je, setakat puasa, niat puasa gitu, tak rasa pun kemuliaan Allah, tak rasa pun dia berhajatkan kepada rahmat Allah, barakah Allah. Di situ tidak ada roh doa. Doa tak ada. Roh doa tu tak ada. Tadarru'an tadi tak ada. Allah turunkan rahmat, hujan. Cakap pasal kemuliaan doa tu, Allah bagi hujan. Subhanallah. Dan di sinilah kita lihat, kena ambil baju. Di sinilah kita lihat bagaimana hal-hal duniawi juga. Maka rupa-rupanya doa itu mendekatkan diri kita dengan Allah. Jadi doa ni bukan kita nak minta aja. Ya Allah, tolonglah ya Allah, anak aku sakit ya Allah, tolonglah ya Allah, anak aku sakit. Ya Allah, tolonglah ya Allah, kan aku ni tak ada duit nak makan. Bukan sekadar doa minta je. Doa ni rupa-rupanya nak meningkatkan ta'aruf kita, makrifat kita, kenal pada Allah. Sehingga dengan kenal pada Allah menjadikan kita lebih dekat dengan Allah, sehingga kita rasa betul-betul hamba Allah. Luar biasa. Luar biasa. Tapi kalau kita ingat doa ni macam dikatalah Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirabbil alamin, kan? Lepas tu ya Allah macam biasa macam tu, kan? Tak ada langsung roh. Tidak ada roh langsung di situ. Maka marilah kita mendekatkan diri kita dengan Allah ketika kita menadahkan tangan kita berdoa. Bila kita berdoa, kita memohon kepada Allah, sebenarnya kita nak dekatkan diri kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Bahkan jika kita meminta hal dunia, kita minta hal dunia pun sama juga. Sebenarnya kita minta hal dunia tu dalam rangka nak dekat Allah. Itu kita kata makrifat tadi, mengenal Allah. Sehingga kita boleh minta sesuatu itu pun, yang dunia pun sebenarnya nak mendekatkan diri dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kita kena memohon kepada Allah. Jadi dalam satu hadis yang lain, ini hadis diriwayatkan Imam Tirmizi dan Ibnu Majah, siapa-siapa yang tidak berdoa, siapa yang tidak bermohon kepada Allah, maka Allah akan murka kepadanya. Jadi kalau tak doa, Allah akan murka. Pergi ke reban, tengok ayam tercungap-cungap, ayam cungap-cungap panas, tercungap-cungap, nak pensan, ayam nak mati. Doa ke Allah. Pergi masuk ladang, tengok kebun, tengok sayur, tengok pokok, serangga. Serangga yang kita fikir racun dulu, ataupun yang kita fikir kita kena potong ni, kita pruning, kita kena pangkas daun-daun yang diserang tadi. Itu kita fikir dulu. Orang yang takarub dengan Allah, tengok pokok minta ke Allah dulu. Ya Allah, Engkau izinkan makhluk Engkau datang, binatang-binatang ni datang. Ya Allah, bantulah kami ya Allah.
selamatkanlah pokok-pokok kami ya Allah, buah-buahan kami ya Allah, selamatkanlah sayur-sayur kami. Yang mula bukan kita buat dulu apa nak buat, yang mula minta dulu. Ini doa kan, sebagai kepala tadi. Kalau kita tak minta, Allah marah kat kita. Jadi kita minta dulu kan. Apa yang berlaku itu kehendak Allah, tak apa. Allah nak bagi kita masa tu juga, semua tiba-tiba mati je semuanya, contohnya. Ataupun Allah Ta'ala nak gantikan dengan yang lebih baik, itu Allah punya hak. Tapi minta dulu ke Allah. Melihat sesuatu yang baik kan, doa ke Allah, minta yang baik kan. Ya Allah, aku syukur ke Engkau, hujan malam ni sejuk kan. Dah panas tadi contohnya, sejuk, aku syukur ke Engkau ya Allah. Maka Allah akan tambah lagi nikmat bila kita syukur kan. Allah akan tambah lagi nikmat. Jadi kan, sebab itu yang paling mulia tadi, laisa syai'un akramu minad doa, tidak ada yang lebih mulia di sisi Allah melainkan doa. Dan doa yang mana? Doa at-tadarruan, doa yang adanya perasaan fakir. Jadi sebab itu seorang hamba ketika mana dia paling mulia? Ketika dia rasa dia memerlukan Allah. Dia memerlukan Allah, masa itulah dia jadi hamba Allah yang paling rapat dengan Allah, yang paling dekat dengan Allah. Kalau dia tak rasa perlukan Allah, dia rasa dia okey dah, okey lah, aku boleh hidup, aku boleh makan, aku boleh minum, aku ada kerja, aku ada harta, aku ada semua, aku ada. Maka ketika itulah dia kufur nikmat. Kufur nikmat. Kenapa kufur nikmat? Dia tak rasa itu daripada Allah. Ini dosa tak? Dosa. Ini dosa hati. Kita tak perasan, kita tak perasan. Maka cukuplah hadis-hadis ini untuk menghidupkan hati kita, menghidupkan hati kita, sehingga kita menjadikan doa itu sebagai salah satu daripada ibadah yang paling kita utamakan. Jadi sinilah Allah menggambarkan kepada kita, maka hendaklah kita yakin dengan dia. Ya Hayyu Ya Qayyum, sifat Allah kan. Dan kemudian Allah itu juga Hayyun, iaitu yang maha malu kan. Dan Allah juga yang maha menyegerakan permintaan doa tadi, Al-Karim. Sebab tu dia ada apa dipanggil kan, doa qurb tu kan, la ilaha illallah al-azim al-halim, la ilaha illallahul azimul halim, la ilaha illallah rabbul arsyil azim, la ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul arsyil karim. Lelas ke karim, nama Allah Al-Karim. Yang Al-Karim ni maknanya apa? Yang maha segera menjawab doa, yang maha segera memberi, segera, Al-Karim. Sebab tu kalau kita Al-Karim ni dia banyak mana. Satu kali mulia, yang maha mulia, yang maha segera menjawab. Jadi disebut Al-Karim, Al-Hayyu. Hayyu ni yang maha malu. Kalau kita nak angkat tangan doa, minta ke Allah, Allah malu tak nak bagi. Allah maha kaya. Maka Nabi kata, malu Allah, Allah akan bagi. Allah bagi. Allah maha baik kan, macam itu. Jadi baca. Jadi kalau kita nak cepat-cepat, sesuatu yang cepat, yang penting sangat, nak minta ke Allah yang sesuatu yang terbaik kan. Kita sebut nama Allah, kita bersandar dengan asma Allah. Ya Allah, Ya Hayyu Ya Qayyum birahmatika astaghith kan. Waktu kita kata Ya Allah Ya Razzaq urzuqni rizqan halalan tayyibah, contohnya kan. Ya Allah Ya Karim. Ya Karim tu kita minta Allah segera. Tapi Allah maha mengetahui dan maha hebat kan, kedudukannya kan. Tapi bila disebut nama-nama Allah ni, bersandar dengan nama-nama Allah, maka itulah akan menjadikan doa kita itu doa yang mustajab kan? Yang mana Allah SWT akan jadikan sebagai ibadah kepada kita, ibadah yang kuat kan. Jadi kalau kita tengok, banyaklah semua Nabi berdoa. Semua Nabi berdoa. Sebut je Nabi apa, semua pakat doa berlaku.
Tak ada Nabi yang berjaya tanpa doa. Sebab tu kita kena ikut apa Nabi. Dan Nabi ni Allah bagi bagi karamahnya, bagi mukjizat Nabi, mukjizat kan hebat. Contoh apa mukjizat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salah satunya, satu ketika tu dia masak, ada sahabat masak nasi, lebih kurang kalau kita nasi lah, masak nasi itu cukup makan untuk 10 orang itu je, ataupun mungkin paling-paling 100 orang. Tiba-tiba sahabat-sahabat ramai disenduk 1000 orang boleh makan. 1000 orang. Itu mukjizat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Satu kaum tu mana 1000 orang, semua dapat makan. Nabi senduk. Tempat masaknya kecil je. Ini mukjizat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bagi Nabi sendiri, ini nak kata mulianya Rasulullah sallallahu. Bagi Nabi sendiri, ada ketikanya dia akan balik rumah, jumpa dengan Aisyah radhiyallahu anha, jumpa dengan zaujah-zaujah isteri-isteri dia. Balik rumah, Aisyah, ada makanan ke kat dapur? Aisyah kata tak ada ya Rasulullah. Tak ada, tak apa. Pergi rumah isteri dia pula. Ada makanan ke? Tak ada. Ada makan tak ada makanan. Nabi kata apa? Tak apa, alhamdulillah. Dia buka dia punya baju dia. Dia ambil batu-batu, dia ambil serban dia tu, dia letak batu ni kat perut dia, ikat kuat-kuat supaya apa? Boleh tahan lapar. Nabi sallallahu alaihi wasallam yang boleh bagi makan 1000 orang, 1000 orang tu dia boleh makan tu, dengan mukjizat dia boleh makan 1000 orang, tapi dia sendiri berlapar. Apa pengajaran yang kita nak dapat kat sini? Maknanya bukan kata makanan tu yang nombor satu, tapi yang nombor satu ni ialah bagaimana redha, sabar pada Allah. Kalau Nabi nak minta makanan ke Allah, boleh tak? Doa Nabi mustajab. Rasul sallallahu alaihi wasallam, ya Allah aku lapar, ya Allah aku lapar, ya Allah. Apa Nabi buat? Dia pergi balik, usaha pergi balik. Ada makanan ke kat dapur? Aisyah kata tak ada, Ummu Sulaim kata ada, Ummu Salamah ada makanan? Tak ada makanan, satu rumah tak ada makanan. Tak apa, insya-Allah. Dia pun ambil batu, ikat kat perut. Ikat kat perut dia, betul, keluarkan balik dia punya bajunya. Kemudian sampai malam, 2 hari, 3 hari tak makan. Sehingga ketika dia solat, Allahu Akbar, dalam keadaan tak ada tenaga lah, kita kata gitu. Allahu Akbar, Bismillahirrahmanirrahim. Sahabat-sahabat ikut belakang, ikut Nabi solat. Nabi tak solat jemaah, tapi sahabat ikut malam-malam tahajud. Maka setiap kali pergerakan Nabi, batu tu bertempur sampai geruk kan, bunyi batu. Sahabat-sahabat rasa apa tu? Apa benda tu? Dia kata, ya Rasulullah, kan, sakit ke kamu ya Rasulullah? Kami dengar bila berrokok ada bunyi macam tulang patah, kata. Macam bunyi tulang patah. Batu-batu duduk dekat perut ni, ikat kat perut Nabi SAW, kan, ikat kat perut, kan. Bila apa ni, sujud nak gerak aja mesti bunyi lah gitu. Sahabat-sahabat sampai tak khusyuk sembahyang, takut Nabi sakit, kan. Tanya dengan Nabi, habis Nabi senyum. Bukan begitu, bukan aku sakit tulang patah, bukan. Nabi selak sikit dia punya baju, nampaklah batu yang diikat di perut kerana tahan lapar. Dah 3 hari aku tak jumpa makanan. Jadi maknanya apa? Bukan kata Nabi tak nak doa, redha dan sabar. Bila Allah bagi ujian, kena sabar, kena redha. Orang yang sama, Rasul yang sama, yang boleh bagi makan 1000 makan, 1000 orang makan. Kalau kita ingat peristiwa perang Ahzab, sahabat ajak balik ke rumah dia makan kambing sup. Nabi tu kan cedok, semua dapat, satu batalion dapat makan, semua makan. Pada masa yang sama, Nabi yang sama, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, berlapar. Kenapa? Nabi nak tunjuk kepada kita, walaupun doa itu adalah merupakan satu yang mustajab, tapi Allah akan bagi sesuatu yang terbaik bagi kita. Apa yang Allah nak bagi pada Nabi,
Kalau Allah gambarkan, nak bagi, kalau kau nak semua tanah Mekah ini jadi emas untukmu ya Muhammad, Allah akan bagi. Satu lembah, 2 lembah emas Allah boleh bagi kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Tapi berkata Rasulullah, ya Allah, cukuplah aku boleh makan satu hari, aku berlapar satu hari. Makan satu hari supaya aku rasa syukur ke engkau, hari ini ada makanan. Berlapar satu hari supaya aku boleh sabar pada engkau kerana hari ini engkau uji dengan tak ada makanan. Ini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi bila kita berdoa, bukan Allah tak bagi kita. Allah SWT yang maha bijaksana, yang maha agung, yang maha mengasih penyayang, dia nak suruh kita sabar dan redha bagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi pasti bagi yang terlebih baik daripada yang kita minta. Jadi doa itu sebenarnya adalah merupakan sesuatu yang perlu kita banyakkan, terutama bulan Ramadan. Mintalah apa dia. Dan bila kita tak dapat yang kita minta tu, mungkin belum dapat lagi yang kita minta, yakinlah bahawa Allah pasti bagi, dan Allah nak bagi yang lebih baik. Yang lebih baik, sebab Allah maha kaya. Bukan macam kita kedekut. Kita yang bakhil ni, kita ni, yang tamaknya kita ni. Tapi Allah Ta'ala maha kaya, maha hebat dan sempurna. Dia pasti akan memberikan kepada kita apa sahaja yang kita minta. Jangan kita minta putuskan hubungan antara sama manusia. Jangan kita minta supaya umat Islam berpecah. Jangan minta benda yang tak elok lah. Hak tu Allah tak suka. Kita benci sangat dengan seorang, tak suka sangat dengan seorang, marah dengan seorang, jangan doakan keburukan, yang itu Allah murka. Itu tanda berpenyakit. Hati yang berpenyakit, dia akan mendoakan sesuatu yang buruk pada sahabat-sahabat dia, keluarga dia. Sentiasa doa yang baik, yang positif. Doa yang positif dan yang baik. Jadi yang buruk-buruk tu maknanya dalam hati kita ada iradatus syarr dipanggil. Penyakit apa? Hajat buruk pada orang lain. So jangan doa keburukan pada orang, kecuali doa kepada musuh Allah, supaya musuh Allah berpecah, musuh Allah habis dan sebagainya. Mudah-mudahan bila musuh Allah habis, kalah, kita boleh doa yang tu supaya Islam menang. Tu tak apa. Hak tu untuk kita minta kemenangan kepada Islam. Jadi kita minta kemenangan Islam supaya apa? Supaya musuh itu akan kembali balik kepada Allah, supaya manusia kembali kepada Allah. Jadi untuk kita saja-saja nak doakan orang jatuh sebagainya, jangan. Itu merupakan satu yang datang daripada iradatus syarr. Hajat ataupun iradah ni kehendak jahat pada orang. Itu janganlah, itu satu penyakit dalam hati kita. Jadi insya-Allah mudah-mudahan malam ni kita akan dapat satu lagi pengajaran bahawa berdoalah. Ingat bila kita tengok baju, kita pakai baju, sesungguhnya kita ni tak ada baju, Allah bagi baju. Maka Allah perintah kita, doalah. Minta baju tak apa, minta makan tak apa, mintalah. Tapi minta dengan apa? Makrifat, dengan makrifatullah. Minta dengan suasana kenal Allah. Apa kenal tadi? Dengan hati perasaan. Kita rasa Allah Al-Ghani, Allah Al-Hamid, Allah Al-Mughni, dan Allah Al-Azim, Allah Al-Razzaq. Jadi kita rasa sifat-sifat Allah tadi, dan kita hanyalah hambanya. Kita ni fakir, kita ni rendah, hina, kerdil. Jadi bila kita ada perasaan itu, maka maknanya doa kita tu dah ada ma'rifatullah, ada suasana mengenal Allah. Dan insya-Allah itulah yang akan menjadikan kita semakin taqarrub, semakin dekat dengan Allah. InsyaAllah itulah sikit sebanyak. Aku liqali hadza astaghfirullahalazim li wa lakum. InsyaAllah kita tangguh dengan kita baca tasbih kafarah dan surah Al-Asr. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.